Şömine yakarız. Ya onu biz de biliyoruz da uşak yok. Nasıl yakalım? Evet. Bu uşak olmayınca da yanmıyor. Çıraları topluyorsun, tamam mı? İnce olanı seçiyorsun. Biraz da böyle bir şeyle. Boşalttım, buna da o yapıyorsunuz. Yani. Şöyle diziyorsun. 2-3 tane de odu. Ondan sonracığıma şöyle taşları alıyorsun. Şuradan böyle. Hah, yandı. Bravo. Nasıl yaptın Ramazan? Nasıl yaptın? Yani var benim böyle özel güçlerim. Nasıl yani ne? Yok mu?